O te whatalo whātu le reitai au fōt, wa whamanmano le tātu wali o Yesu Keriso, te whatalo whātu le ngāna whiawhia tele, tātu au lia te tai au le songfua o le sono iulai lua whelua sifulu mole ono. O le au nanga ma le tautua amata le nei le siu fonga le lau mua tālu whalava. Ai alo mai loa o le tātu sauni ngā lotu le reitai au la taitai le sunga le whaawhiangainga Reverend Sunita Nua, mai le kalesia whaapotopotonga Kerisiano Samoa i Hastings. Ia usi mai loa le whaafonga. Ala fai mai ai whangunga le lei i le alofa o lo tātou li o Yesu Keriso. Mātou o folo fatu, ma whaafei loai, i le suafa mamalu o Yesu le whaao le kalesia. Ma lo le soifua lau le lei, ma lo le langi matafi, i le nei tai au fōu o le asongofua, o le aso ono le masino iulai. Ai o maia, si o tātou tāpua i atu i le atua. O le nei, ua taua amio tonuina i tātou i le whaatuatua. O le awa tātou le leia i male atua, o na o lo tātou a li o Yesu Keriso. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Ua ala fai mai sa moa lo watunu pele, i le nei tae ao tama. Le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. O le atua lava o sa moa sa malu tapu ao le soifua o malo lo ma mamoe i le pongi sa ua tuanai. A ua mātou tā pena fai tāpua inga i le nei tae au fou, Fatasi malo watu nuu, matatala ina ai le au umnanga le ala leo, le lau mua o Aotearoa.